No, sir, wah gwaan? Watch yah, mi hear seh corona kill di people dem. If a nuh di other di one ting. Mi cyaan understand wah gwaan yah so. Corona kill people and COVID a kill people. Mi nuh understand wah gwaan a Jamaica. All Keisha she, mi pass her dis morning seh she a come look fi mi. I know mi nuh see her. Mi call her deh, cause a gyal a just broke so and nuh money. I hope a something she haffi tell mi, yuh know. Mi call her. Hello? Watch yah. Lie mek mi think a answer. Cyaan, mi nuh lie. Yeah, yeah, Keisha, wah gwaan? A long time mi nuh see yuh, girl. Mi pass her dis morning, yuh seh a come inna mi yard, and now mi cyaan see yuh come inna mi yard. Eh? Wah happen? Oh. Yuh did go a clinic? Oh, so wah wi do? When yuh come, yuh tell, alright. When yuh come, man, when yuh come, just hurry up and come, cause mi waan go cook mi likkle food and something. Alright. Mek sure yuh come now. Yuh come now. Alright, mi, yeah, man, mi deh inside, man. Just knock pon di door and come right in, man. Door open. Alright. Yeah, nuh seh a word. Alright. Make this, it's a type of clay thingy. Okay. Make the clay something here. It look like. A so slime mek? Alright. Audrey. Oh, a who dat? A who dat? Garrett, come in now. Come in, man, come in. Come in, man. Yeah. Come in. Yeah. Wah happen? Mi go over. Wah now? Wah happen? Yeah, mi have something fi tell yuh. Wah happen? Wah now, man? Yeah, man, mi a go over, man. Yeah, man, mi so go over dat social distance, man. Go over, man. Yuh tell mi go over like yuh waan cut di whole a mi teeth. Just go over, man. So, wah happen now, mi friend? Yuh know seh mi have something fi tell yuh, though. Wah yuh have fi tell mi, seh? Talk. Well, a nuh people business dis time. Wah yuh have fi tell mi, seh? Just talk yuh mind. A nuh people business. No, a nuh people business. Girl, come on, girl, come on. Girl, listen now, a my business. A mi need fi tell yuh. Mi nuh waan yuh tell nobody dis. Mi trust yuh, so a yuh mi a tell. Alright, a why? Yuh see? So yuh know seh, no, tap yuh nice, no, man. Mek mi talk. Yuh know seh. A why, yuh mad? Yeah, mi mad and all dat, but mek mi tell yuh something else. Yuh know seh mi owe di landlord bout $100,000. Mi nuh pay rent fi 2 month now. No, no, wah mi a go do? Girl, so yuh really come tell mi? That's so boring. Come out a mi house, man. Don't even do that. Mi can't do that. Mi come tell yuh. Yuh know, no. Gi mi 50,000. Cause mi a go get kick out tomorrow, yuh know. 50,000. I don't understand that language. Where yuh come from? Where yuh come from? France? No, girl. Listen wah mi a seh. Mi cyaan tek yuh problem now, man. Lend mi 50,000. Girl, talk, wah yuh seh, man? 50,000. Girl. 50,000. Alright, mi seh fi yuh lend mi 50,000. Girl, talk inna Jamaican language, and mi understand dat language deh. $50,000. Where yuh come from? Tell mi where yuh come from. Girl, mi just No, man, where yuh come from? Mi tired, mi a try fi pay mi rent. Which part yuh born? Audrey, listen wah mi a seh, no, Audrey. Mi seh which part yuh born? No, Jamaica mi born. So what kind of language dat yuh a tell mi while ago? Mi nuh understand it. Wah yuh mean, what kind of? Audrey, mi stress right now. That's why mi a tell yuh mi a work fi try fi pay mi rent. Mi want $50,000. $50,000. Hold on. Jesus. Mi nuh understand dat. Mi nuh waan tell nobody dis though, yuh know, cause my head nuh right right now. Oh, so yuh need some money, but mi cyaan understand how much money yuh want, so mi nuh have money now, no, but mi a go see wah mi can do fi yuh by tomorrow because Brittany seh she will gi mi one money, so mi nuh know how much she gi mi tomorrow, yuh understand? So mi cyaan tell yuh how much specific, but if mi get nuff money tomorrow and mi can stretch, mi stretch wid yuh and mi help yuh pay yuh bill and something, yuh understand? Yeah, yuh see if mi nuh get it by tomorrow, Shirley, yuh know seh Shirley, show yuh out. Yeah, Shirley. Shirley too bad mind. Mi nuh worry she love money. Police deh lock her up. She too bad mind. Mi know she bad mind. And police dem know seh no man bad mind, dem nah lock her up. Nah lock. Mi a go call police pon Shirley, cause she too bad mind. Shirley too bad mind. Mi understand how bad mind people still, she still deh deh. Bad mind people a get lock up. Take out my things dem out her house. Di girl a lick mi down deh, yuh know. She mi nah pay. She lick yuh? Yeah. Yuh a idiot fi mek dat girl a lick yuh, cause mi know seh yuh a bad, bad. Mi all waan cry or something. Oh God. Cyaan bother wid dem a life. She lick yuh fi true? Which part she lick yuh? She lick mi all bout. How much lick she give yuh? Mi lose count a dem, yuh know, cause. Enough! Yeah, enough. Gyal kill it down deh. Oh, God. Oh, God. Cry, yuh know. No bawl, man, no bawl. Mi cyaan force mi self fi wet up, man. Get up, man, and go bout yuh business. But hear wah now, hear wah. Hear wah. What? Mi a go give yuh di money. Yuh understand? But how yuh plan fi pay mi back? Well, yuh see, yuh haffi go try work it out, yuh know. So yuh mean yuh go try work it out? So yuh nuh have no money? So, that's why mi a ask yuh fi money, 'cause mi nuh have no money. Alright, I understand seh yuh nuh have no money. And a back a dat, yuh understand? Yuh nuh have no money. That's why yuh come and talk to mi. But yuh a work? Yuh stop work now? Mi work all last night, mi up late a work. Mi not even a get nuff pay fi dat. Wah yuh work a do? No, see, a garbage truck mi a work pon though. Oh, so yuh can go pay mi back. Alright, guess what? Tomorrow mi give yuh di money, 'cause mi cyaan bother inna mi heart, yuh know seh mi lend yuh money and mi haffi go fight over it. So, mi a go give yuh di money. Come tomorrow, man, when Brittany give mi di money, yuh hear? Yeah. Alright. Yuh bathe? Bathe from morning? Yuh get something? Yeah, mi get something. Nuh bother go tell nobody, yuh know. Mi nah tell how much money yuh give mi fi nuh tell nobody. Mi fi get money from him. Mi did have money right now. Mi nah talk, man. Yuh know seh mi nah talk. Yuh know seh mi a friend like dat, girl. Lift up yuh hand and clap mi hand, man. All tired, yuh know. Mi a go down go sleep. Yeah, man, go down go sleep, man. How yuh mean? Mi will call yuh back. Yuh see mi here from di show, mi will call yuh back. Yeah. Later. Yuh seh yuh come up later, though? I think so, if mi nuh drop asleep. 'Cause mi tired, yuh know. Alright, when I come back later, mi will tell yuh wah gwaan from di show. Work, I pick up garbage. Oh, mi should touch yuh hand then. No, man, nuh wash mi hand. Wash mi hand. So, how dat a piece a something rubbish yuh a do inna yuh head? Alright, go on. No, man. Alright. Yeah, man. A donkey eye dat pon yuh two side a yuh face? Alright, nuh bother tell nobody seh mi seh, yuh know. Mi nah tell nobody. How much, yuh know, girl, mi know yuh from yuh likkle pickney. Mi nah tell nobody. Don't tell nobody. Mi know weh yuh used to live. Mi nah tell nobody. That's why mi come. 'Cause mi know seh yuh nah go back go seh, yuh know. Alright. Mi nah go back go seh. Yuh mi tell everything. Yeah. Mi nah tell nobody. Mi nah tell. Yeah, man, take care of yourself, man. Yeah, mi a go down go get likkle sleep and something. Yeah, man. Yeah, man. Alright. Alright, bye-bye. Yeah. Yuh know seh apple deh ripe up. Yeah, man, mi a go pick it off a di tree, man. Mi a cyaan, when I come back later, mi give yuh some. Alright, yeah, man. Alright. Yeah, man. Yeah. Alright. When I reach out a road, seh something, yuh hear? Yeah, man, mi seh something. Mi waan know seh yuh cross di road. I cross di road, man. Alright. Take care. She a idiot. Mi cyaan keep nothing inna mi mouth. Mi a go call. Mek mi see who mi can call. I call Tony and tell her. Hello? Yeah. Tony, girl, mi have something fi tell yuh. Yuh know di girl weh live inna di likkle piece a catch up, catch up house near to Melrose side over deh so? Yeah. Yuh know seh though, di girl come inna mi yard, knock up mi door and a bag a something. She come inna mi yard and she seh to mi seh, she have something fi tell mi. So mi seh, weh yuh have fi tell mi? She seh she nuh pay di landlord di rent and di owner go throw her out. Girl, tomorrow dem a go throw her out. So mek sure yuh go down deh go get piece a furniture. Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah. Yeah, so go down deh go get likkle piece a furniture, and she have bag a things down deh. Girl, she just buy a new brand mattress and bed and something. And she have furniture and she have pure things like big screen, 52 inch, and she have one 80 odd inch. Yeah. See if we can get it down deh, because she seh she nah got nowhere fi go and she cyaan homeless wid dem something deh beside her, yuh understand? So see if we can capture two likkle furniture tomorrow. Tomorrow this a time, yeah, man, yeah. Yeah, man. Alright. Yeah, and di girl, hey, di landlord mash her up too, yuh know. Landlord fling lick pon her. Mi ask her how much lick, she seh she nuh know. Yeah. Alright, yeah, man. Yuh know mi, a wah deh, Tony? Mi waan yuh call Brandon and tell Brandon. Then I call di girl weh live cross road. She name Crystal, yeah. Call Crystal and tell Crystal. And mek Crystal tell her friend dem. Yeah, if some furniture tomorrow this time. Alright. Mek mi call Sigil. Hello? Oh. No, Sigil nah answer her phone. Sigil, I can't, it's an opportunity I miss yuh. See, girl, yeah, what happen? A long time mi nuh see yuh, mi soon come look fi yuh, man. A one great opportunity mi nuh want yuh miss, man, and mi a call yuh fi mek yuh know wah a gwaan. Yuh know seh tomorrow dis a time dem a give out furniture. Yeah, which part? Alright, yuh see one place, one place weh one old man live, man, but only one deh a di place. But one girl deh deh. But a landlord a run di place and she rent people. Alright, tomorrow dis time one girl a get throw out outta di house. Yeah. Mi want yuh go down deh, she have a 80 odd inch TV and a 52 inch, I think. Yeah, man, and she have bed, brand new, everything, man. She just move in, man, and she get dash out same time. Yeah, she nuh like pay money. Yeah, a so she stay. Nuff people she walk out. Yeah, and di landlord mash her up and kill her wid lick. Yeah. Alright. Yeah, man, tomorrow dis time, mek sure yuh come catch piece a di furniture. And mek sure yuh tell everybody round a yuh area, 'cause mi want people benefit from it. Alright. It's a nuh one company, man, a just di girl, but yuh know what? She can't turn homeless to dem things deh. Alright. Girl, mek sure mi a go round deh fi di 80 odd inch tomorrow too. Alright. Yeah. Mek mi call. Mek mi call Natalie. Natalie, answer yuh phone, Natalie. Yeah, Natalie. What happen? Girl, mi know seh a foreign. Mi know seh a foreign deh, yuh know. Oh, mi think di people know seh mi credit done. Wait, yeah, mi think people know seh mi credit done. Yeah. Yeah, wah mi a seh? Mi know seh yuh deh a foreign. And dat wi come fi talk bout. Mi know seh yuh deh a foreign, and yuh have likkle daughter dem and dem want likkle few things and fi deal wid school and something. But tomorrow dis time, one girl, she a go have furniture and she a go give weh dem free. So, mi want yuh carry yuh daughter, send yuh daughter round di yard. A one di place weh old woman did rent out give people, yeah. Yeah, send yuh daughter round di yard and tell her fi go to one woman name Keisha. Keisha have free furniture a give out. Yeah. Yeah, she have big screen TV, a bag a things round deh, man. Mi can't tell yuh wah a go round deh, 'cause mi nuh know bout inna her house, look. Yeah. No, it's not a company, man. A just free she a give out dem, man. She nuh like pay money, dat's why di woman a dash her out, yeah. Mi just see di bwoy dem carry in from Courts, a fridge and something. Yeah, man, just come tek anything yuh want, man. She nah go seh nothing. Alright. Yeah, man, big up yuhself. Like how mi give yuh dat great news, yuh can send on to di US. Mi put it about, alright. Alright, mek sure yuh send it, yuh know. Alright. Alright. Bye. Call one more somebody. A wrong number dis. A one Brandon number again. Mi call one more somebody, 'cause she suppose to soon come back, yuh know, yuh know. Yeah, mi call one more somebody. Oh. Oh, oh. How Brandon nah pick up him phone? Yeah, Brandon, what happen? Oh, no, Brandon dis. A wrong, oh, sorry, sorry. Wrong number. Dis must be Brandon. If mi call Brandon one more time and I get him, him lucky. Mi nuh fi be so bout him, 'cause mi see. Yeah, Brandon, wah, Brandon, a long time mi nuh see yuh. Why yuh nuh text mi or nothing? Oh, yuh busy? Yuh deh a work now? Mek mi give yuh a likkle juice before yuh go back in. Mek mi tell yuh something. Tomorrow dis time, down a old woman house. Yuh know Keisha, yeah. Keisha live through di street. Yeah, she same one. Dem a dash her out a di house and she have big screen TV and nuff something a go give weh. Alright. Alright. Yeah, man, tek care. Tomorrow dis time. Oh, yeah, day after tomorrow. Yes, yuh can come check mi. Wi go down deh. Alright. Alright, tek care, man. Big up yuhself. Carry burger come when yuh come. Alright. Bye. Weh she deh? She suppose to soon come yah now. Woy. Can't bother wid her. Dem a life a too hard, dat's why wi nuh got rent house, yuh know. Pay dash dem dash out people out a rent house and lick dem up. Can't bother. Yeah. But Jesus, a weh di girl weh mi a wait pon from when? Keisha? Audrey! Yeah, wah gwaan? Mi come back, man. Yuh come back? What? Yeah, mi did a cook di chicken and mi eat it already, man. Eh? Yeah, man. Oh. So yuh nuh know seh, So, mi nuh get di money yet still, yuh know. So, mi nuh know weh a go do still, but mi nuh get di money yet. But no, man, let mi tell yuh something. Yuh see, cousin, yuh know a cousin mi always a talk about, cousin Michelle. Yeah. Yeah, she send mi, like, she send mi 200,000. Yeah. Oh, so yuh can pay dem? Yeah, but girl, how yuh own fi do dat? And mek mi call everybody. Call everybody, tell dem seh what? Yuh call everybody for? Eh? Eh? What yuh call everybody for? Eh? Wait, no man. Mi call, no man. I want place to have sale out. Oh, so why yuh never call mi, girl? Yuh know mi coulda use 100,000 buy something and get something free. No, mi think it all get through tomorrow, so mi call everybody. No. What yuh just say? No man, no man. What yuh just say? No man. Quarter of sale and mi call everybody. Yeah, oh, so dem have 100,000. So Michelle fi do dat and mek mi call di people dem. Call, what yuh a talk about? No man, listen man. Watch out man. Tell di people, call mi friend dem and tell dem seh tomorrow somewhere I give it. Yeah, alright, my friend. What money I get? 200? Yeah, 200. Oh. Oh. So mi haffi thank her. Mi pay mi rent. And mi addition. The additional money, mi pay mi rent and mi lick back down. Shout out. So yuh lick her back? Mi lick her. Mi lick her back. Right. So yuh can 150 out that money. Yuh know I come down my house feet. $150,000. A 100,000, mi a go have left back, yuh know. Alright, so. Alright, so. Do yuh have to do still? Mi feel stressed out. Yuh feel stressed out? Mi feel stressed out. Yeah, man. Mi feel. Yuh know seh mi have one stress pill pon mi and mi can go. Feel. What happen to yuh? Nothing. Everything good. Oh. Everything good. So yuh nuh glad seh mi nah get kick out again? Girl, I kinda know mi glad, mi glad. Mi know seh mi a glad this year. Can invite everybody, mi can invite everybody to mi house, mi nah get kick out again, mi nah get no kick out. Yuh know mi glad? Mi glad. Alright, so what happen though? Yuh go do? Yeah, man, big up yuhself, yuh know, it's a blessing as always, and money, and wish yuh long life, peace and prosperity all the while and thing, yuh know. Yeah, man, mi a go head out. So tomorrow, just pack up yuh things dem, yuh hear? Eh? Pack up yuh things dem tomorrow. What? Yuh know, sometimes shift up di house and things, just put dem all together tomorrow. What yuh a talk about? I don't know, mi fi tell girl, mi a tell di wrong message. Just take care of yuhself, yeah, man. Yeah, man, mi a big up yuhself tomorrow. Tomorrow, tomorrow mi a come see yuh. Yeah, tomorrow mi a go a church now. Alright. So yuh nah come a church? Yeah, man, mi soon come. Di apple dem can go pick at di evening now, no? Yeah, man, mi know, man, mi know, man. Yeah, man, mi talk to yuh. Big up, yeah, man, big up yuhself. Yeah. Alright. Alright. When I cross di road, tell mi when I gone. Yeah? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Across di road. Alright, alright, yeah. Jesus Christ. Oh God. Jesus Christ. Mi can call about five somebody while ago and tell dem about di woman a give out furniture and di woman get money. Mi nuh know who mi a go do. Mi call back everybody and tell dem seh, watch ya. Please check to ensure which credit. Stress out, what mi go do? Jesus Christ. Mi stress out, man. Mi stress out. Jesus Christ. How a this mi do? Oh God. Mi a go do yuh now. Mi can't go fight somebody. 'Cause one live out, that's one dem live overseas. Boy, mi nuh know Wi-Fi. Dem a go just go down a yard tomorrow. She better pack up her things dem. She better pack up her things dem. Mi a come go down Audrey. Mi a come go down Audrey and done drink di water ya. Glad mi get in a likkle money fi pay mi rent and mi lick her back, yuh know. So mi fire and a lick pon her with di thirsty man. No long mi nuh drink one water and siddung and talk to miself. How di lady dem inna yard ya? How di lady dem? A who dem mek so much noise? A who outside a mi yard? I come before you. A who dat? A who? You stay right there, so I come before you. Hello. No, lady, hello. Mi wake up 6 o'clock this morning. Hello, at 5:30. know this man. What kind of nice dem yah? Landlord need fi hear this. Landlord need fi hear this. I said I was in front of you. I said, mi seh, but no, in front of you. Lady, lady. Just give me one nice, one right now, one go on, one set on. Yeah. Who that? You come 5:30, right? Yeah. And mi come 6 o'clock. No, mi come first. And mi come first. Yuh nuh read clock. Come here, go behind. Go behind. Hello, just give me something. No, go press, man. A who dem deh? A who dem deh inna mi yard? Landlord need fi hear this. Hello, landlord. No, I rock up a lunch. A who dem come bout? Inch TV and she A who a 50 inch TV? Eh? Wait, wait, wait. Mi want to want it done. Mi nuh want it done. Mi nuh want it done. Wait, a who dem deh inna mi yard? A who dem deh inna mi yard? Mi pay mi rent and all this. A who dem deh? A who dem deh? Oh, yuh come out a mi yard with the nice. Mi a pay mi rent. Good. Stop the laptop. Hello, lady, just pass some rat nut and A which rat nut dem a talk bout? A wah dem a think yah? Dem come from a property, brace wouldn't lie. Which property? A wah dem a talk bout? Yeah. Wah dem a talk bout? Show mi door, show mi door, show mi door. You lady, lady, you know, you never let the things dem now. Mi have to go work, you never let the things dem. Let go the things dem. Mi have to go work. Wah yuh want in door for? Gwaan inside, man. Wah yuh, a who dem deh? Oi, let go the things dem. Hello, yuh seh yuh give mi free things. I almost come down here today. Let go the things dem. Which free things? Unu come out a mi house, mi nah nothing fi go now. Which free something unu a talk bout? Audrey, Audrey, Audrey. Audrey, she call yuh too loud. She can't, girl, mi see I don't know where I want. Audrey. Audrey, tell mi seh. Audrey, tell mi seh tomorrow, this a time yah. She call about 4 o'clock. And at 4 o'clock now, she seh, "Come out this time." And landlord a throw yuh out. When yuh want him, the owner deliver a place, she a throw yuh out. Which landlord a throw mi out? And she seh yuh have new bed mattress, new bed mattress. She seh yuh have setting set, and yuh have rat nut. Yuh have rat nut. Hello, hello, listen this, listen this. Two big screen TV. Hello. Mi want one. Mi want one. Mi a claim mi price. Mi want one like mi come for lady. But I coulda what? Unu come out a mi house. Let it go, mi gone to mi workplace. Let it go. Wait, what Audrey tell unu? Audrey, one thing now. Give me some more things to do, you know. Audrey seh. We need the things dem. You can't own mi dem, the furniture dem. So you better let dem go. Hello. Which one makes mi have a good old house I'm a pay for? She said your old woman, 50,000. You think dem even stay good there, hold on pon dem? Or man give you something dem? And that's why mi can't take things tell no people, you know. Mi can't take things tell. Eight more dem is a come. Tell we seh. Dem better not come, you know. Tell Juliet, dem girl and Jerry, and Jerry. Tell dem seh fi nuh bother come. Jerry. Mi nuh want give we before dem reach up back and tell Jerry seh nuh fi come inna mi yard. Mi tell Jerry seh fi avoid mi. Mi tell Jerry. Rental truck. Right, which one? Move out the furniture dem, Jerry take the setting dem, don't claim that. Mi nah trouble Jerry setting dem. No, hello, Jerry. And when Joe come, scrap metal man, when Joe come now, mi ya. Hey, unu come, unu come out a mi yard. Mi seh unu fi come. A who call scrap metal man a mi yard? Mi nuh want no problem with none. Who call unu up here? Nobody call unu up here. Audrey. Audrey, tell Which Audrey? Come and come up here. The Audrey you know. Put Audrey and leave and walk and walk and tell people. Mi haffi go go down Audrey yard. Dem a things I do. What she tell unu? Audrey. Let me hear what she tell unu. What she say? What she say? Tell me what she say now. Tell me what she say. She say we come here 'cause landlord a throw yuh out and we a get free furniture 'cause yuh nuh know where fi put dem up or where we a go give with dem. Yes. And Audrey tell mi seh I have money too. Yes. So, so unu come take the money then to the bank, yeah, come take the money. Unu take my furniture, come take me out and say. Just give me something, okay? You say I give you no, when you come, you know, mi seh mi a give you. Mi seh mi a give you. Audrey tell me so. Mi seh mi a give you. Audrey tell me seh I do it. Girl, come, come, come. But what kind of thing you dem come, come, we do the Audrey. They have to go and setting today. Come, we do the Unu better allow mi setting. Unu better not don't touch mi thing. Hello, hello, no. Hello, mi nuh, mi and yuh nuh want, yuh know. Hey, hey, look. Hello, hello, what take this now? Unu leave mi things dem alone, man. What a fool what is? And that's why court a come. This is bad, come fi rotten. Birds, put them dry rotten. Unu come out, come out. spread mi seh ting bout dem waan come tek. Which tek deh yah so? Nuh see no tek deh yah so. Eh? Bout tek unu buy tings? Eh? Buy tings, bout unu a go tek. A mek mi dash weh mi water too. Mi nuh want to dem people yah. Out a yah. Bout seh ting. Dem waan come a war bout who come 5 o'clock too. Eh? A just a mi hear noise outside a mi yard 5 o'clock and mi dog dem a bark. And mi dog dem wake up. Jesus Christ. Wake up and tired. Mi sister, yuh coulda buy likkle tea gi mi. Lord God, feel mi still waan sleep. But a wah dis? A wah Auntie seh? Mi not even knock her door. Mi a come inside. Hello. Mi waan know wah a gwaan yah so, wah a gwaan a my yard, mi waan know. Wah yuh send people down mi house fah? Eh? Yuh see courts done deh? Eh? Mi send people down? Where? That's your auntie. Mi a tell yuh ting, yuh know. And yuh all a tell people bout woman lick mi up and this and that. Who? Eh? Who? Tell me. Bout woman beat mi and this and that, eh? When dem lick mi at 4 o'clock yesterday, yuh see people a mi yard? Yuh see mi a get a bubble, yuh call people. Eh? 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 Mi nuh waan seh, how yuh fi send people a mi yard? Woman, a call mi ignorant when mi nuh lick yuh back, yuh know. How yuh fi send people a mi yard? Mi send anybody go a mi yard. Di people dem come and ask mi weh yuh live, so mi show dem weh yuh live. So wah mi fi do? Eh? Oh, yuh fi ask scrap metal man Joe. Him a wah? A thiefess man a come in. Mi see di man a pass. Scrap metal man. And di man ask mi weh yuh live, and mi seh down da lane, and dem go down deh. Mi nuh know weh yuh send dem. Yeah, yeah, come, nuh bother come back a mi house. Nuh bother come back a mi yard. Nuh bother come back. Mek sure. Hello, hello. A nuh fraid mi fraid yuh. Yuh hear, a call mi tired. Go on weh yuh a go. Hello. Just go on weh yuh a go. Yuh just go on weh yuh a go. Go on, go your business. Go on, go. Go on weh yuh a go. Come out a mi house. Yuh come mi house, come. Nah, come bad days. Eh? Eh? Where? Come out your business now. Come out here. Come out here. Yeah, man. All right. All right. All right. So, I'll get yuh too mix up. Mi mix up. Yuh too mix up. Hello, listen this. Yuh call and tell everybody, but yeah, come out of the place. And then when people dem come and ask for the furniture, yuh come and cuss mi. Look nice and mi work good, so him a give mi raise a pay. Yeah. Too mix up. Yuh call everybody. Now the people dem come to yuh, dem come and cuss mi. A call mi, mi fraid yuh, mek mi lick yuh back. But everything good. Yuh know mi a come back, man. Everything good. A call mi a fool fi cook, mek mi lick yuh back, yuh know. 'Cause mi and unu done fight till next year. All right. Yuh just haffi go pick off a tree, but yeah, yuh can just a pick people. Yeah, man. Apple off a tree, but your apple dem a ripe. Yuh nuh want nobody pick your apple. Yeah, man. Eh? Yeah, man. Eh? Yuh nuh come out the house, and when yuh come out of the house, yuh Yeah, come to mi house, complete plum. Yuh just chatting, yuh right. Yuh nuh nobody pick your apple. One man. Woman, yeah, mi a come out of your house. Mi a get raise a pay and like yuh sit down now. Hello, mi a come call mi. Mi a come call my way. Mi a go bathe. Mi a live life. One, take the shirt off. What kind of calamity dem yah? Eh? Look how mi deh a mi yard a sleep and this a come big ears pickney a wake mi up and tell mi bout house. What a lady, man. Sure. Mi reach over the road, 'cause every time I get yuh want know. Yeah, 'cause yuh know why mi tell yuh go over the road? 'Cause yuh want carry it alone. No, a nuh dat more yuh go over the road fah. A nuh dat more yuh go over the road fah. Mi want yuh go over the road so mi can know seh yuh deh cross and mi can call mi friend dem and tell dem wah yuh just tell mi. Dat mi do. Yuh see, yuh mix up. Yuh mix up. Mek mi come down mi yard, 'cause mi nuh want no thing. Go on yuh yard, 'cause yuh nuh have nothing fi inna things with. Go on yuh yard. Girl, lick mi, yuh think a fraid mi fraid yuh? Boy. Girl, come here.